See, see. I go give my money today. Come, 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 come. We no get wetin we wan sell o. Condemn iron no just dey. I no dey sell anything. I no dey buy anything. The engine I sell for me, I no good. I go dey sell engine for me, I no good. I carry am go now, they say I no good. You dey craze. If to say you get sense, engine wey good, I go sell am for condemn iron. If to say e good, no be person wey get motor for sell am for. Why I come tell am say I good that day? Okay, okay, okay. I no good for generator. I no good. I good. Engine I no good. The engine wey first sell for you that time. I no good. I good. Engine I no good. Go, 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 go. I go give him my money today. Allah, I go give him my money today. Get the money. Money, I no dey. Come, this one go do. Well done, Oga. See, make I no use Benin curse me o. I don tey for this Benin well well. I don tey for this Benin well well. You be thief. You dey live for iron we wan pick. Nobody will stop you. Oga, my engine, I no good. I buy engine, I no good. They sell am for me for engine, I no good. You buy? They sell am for me for engine, I no good. They first sell am for me for generator, I good. They sell am for me for tire, I good. They sell am for me for engine, 50,000, I no good. Generator, I buy am 100,000. Huh? Then. Ah, open your mouth, that your mouth. You buy tire from them. I buy am for tire. All this time, ọbọ ilà wẹ gbe. You buy engine. I buy am for engine for them. You buy generator. I buy generator, 100,000. You be good man, come. The engine I say, e go sell. Mala. Na dem sell am. No be e go. Na dem sell am. Na dem barawo. Mala, come, you be good man, come. Thank you, Oga. Una go give me my money today. Mala, come. I go give my money today. Mala, come. Thank you, Oga. Barawo. You sell tire. I sell tire, I no good. Buy engine. I buy engine, engine I no good. I buy generator, I no good. I buy gearbox, I no good. Master, you want to Ọwọ khian vbe spanner. Ọwọ khian gearbox. You buy tire. Yes, Oga. You buy generator. Yes, Oga. You buy gearbox. Yes, Oga. You buy engine. Yes, Oga. Avbe spanner. Oga, wetin happen, Oga? Wetin happen, Oga? Wetin happen, Oga? You, yes. You, all of una go go police station. Ah. Me, all of una go go police station. Ah. You buy engine, you buy tire, you buy gearbox. Okay. I go tell una say I get oga for Sokoto. Wait, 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 wait. You go go, you go go. I go tell una say I get oga for Sokoto. Me get oga for Sokoto. Okay. Huh? I go give my, me get oga for Sokoto. I go give my money today. I go give my money today. I get my oga for Sokoto. I'll give my money today. I go give my money. I go give my money today. I go give my money today. You be thief. I buy am for condemn iron. You be thief. Na my work I dey do. I buy am for condemn iron. You go talk am for police station. Oga, come. Oga, Ogun, I kill you. Ogun, I kill you. Ogun, I kill you. Yabo! Yabo! Sazẹ vbe Mama Cynthia, iran viọ ọkpa. A ghi mwẹ spanner ni shop. Ọ wa ma. Ọ wa ma. Vbene iran ya do spanner viọ ni, vbe iran ike kuli iran ni. Ofọn ya fi uvu ye iran ẹkpo ni. Ikọbọ ẹdẹ ẹkpo ni ya. Agiẹn a de wa hun. Ukpoki ya de spanner. Eba! Sorry, sir. A former boy. The job, boss. Me, I no take this job, yo. Pardon, sir. Ana. Ebo wẹ na. Wẹ dẹ fe? Wẹ dẹ fe, yes. Wẹ na kina? Mẹ wa nọ, sir. Dọmọ, sir. Koyo. Padi an ya wo. Dọmọ, dọmọ. Eh? Jabos, my main man. Na how you be? Wẹ dẹ fe? Ọ na wo koko nẹghẹ nọ mu izẹguẹ. Igho ma mwẹ na khin na. Igho ma gbe, wọn te gbe wẹ ghẹ ni, ighe fi ọwẹ wẹ. A ma rre nẹ, baba. Dọmọ. Fa emwi ọ ya mwẹ rre, wẹ ne I do miẹn wẹ. Ne I vbe do rhie egbe ma wẹ, ne I do tuọ wẹ. Ẹmwẹ vbe ye, agbọbọ ne ọ kpe ne ọmwa. You are my master, no matter how it is. Emwi ne I gualọ rrie ye Nigeria, ọ sẹ mwẹ obọ nẹ. So, ọ nọ siẹ ne I na kpa vbe workshop na. Rhunmwuda, ẹvbo na sẹ yi, uwa America I na fian re. You understand? So, I rrie Nigeria na work, I mwẹ business ne ọ bọ vbe Nigeria. So, I ma ni rhie okhuo vbe ẹvbo obọ, dọ yo ni do rhie okhuo vbe Ẹdo vbe edian. So, ne I gualọ ọmwa, okhuo ne ọ ti gu mwẹ gba vbe business mwẹ, ne ọ ti dọlọ igho mwẹ yi, so ọ nọ siẹ na dee. Sokpan vbe uwẹ ẹghẹ ne I na rre nii, I vbe do gha dekun avbe okhuo eso, iran vbe a rriọ mwẹ igho, iran igbẹn si uwa vbe a rre owa, iran wa vbe mu phone yọ wẹ, "I want chop money, I want chop money, I no love am." So, I do ghẹ yo ghẹ rre, ma miẹn ne ọ do gu mwẹ dia, I na wẹ okay, ọse mwẹ nẹ do gu mwẹ zọ vbe owẹ, ne I ba ru ovbi ogue, ne I miẹn eke na ghẹ dia miẹn okhuo ne ọ wẹ mwẹ mwẹ, okhuo ne ọ gu mwẹ dia. So, ẹ i gha nọ, ọ ya mwẹ do gba agreement vbe obọ, wa tọ kpẹ nọ wan. Uwẹ ẹghẹ na kha na nian, Osanobua na do rhie okhuo ne sọgọ sọgọ. Okhuo ne ọ mose ne ọ i de khọghẹ vbe ima, ọ na do ya wu mwẹ. So, I na wẹ ọ khẹke ne I do rhie ekpọnmwẹ. No matter emwi ya ni go through emwa na, okhuo ne I gha gualọ gha nọ, ọ ya mwẹ ya biẹ emwi ya fẹfẹ ne uwa gha ru vbe workshop na. But ne I ya gberra nẹ sha, ne I ya gberra nẹ. Jabos! Baba mẹ ma gbẹyọ mẹ, okpia khin. Wẹ ya kofi ẹwin vbo? Ẹ ma wa ra agba rọ. Na so. Agba. Story, story. Ne odẹ nian, gbele kọn khẹ vbe iyeke ba. Ekọn kẹ ekọn khọ uwa e, uma e, a wẹ ni ekpe tutu ya e. U dẹ ọmọ Osa ba dia fọ. Wẹ i le rhunmwu ẹghẹ ni. Eba, ọ vbe ya gini, ọni ọkpa orhiẹnrhiẹn ni vbe vbe agbọn. Adẹghẹ ni. Osazẹ kẹkẹ ye Mama Cynthia yan ya vbo. Mami ya. Ule ni kua nẹ, oyi iran khin. Emwi ya fẹ ne wa rre workshop nẹ, ẹghẹ ne iran do ẹvbo. Do you know wẹ gearbox na gha guan kan? Yes. Wẹ kpa nẹ ovbi ẹghẹ na kha na o. Yes. Iran na mu gearbox na. Wẹ wẹ ọmọ na tie gear selector. Yes, yes. A kie iran uhunmwu rre. Yes. I na wẹ ima de ne ọ yan de tọ wẹ na dọlọ ne wa de complete wẹ na ko sia. Emwi wa mu ẹn ovbi Hausa na wa mu nẹ. Vbene u ta na? Luckily for me, wa drive this, wa ghe ovbi Hausa ru ne transfer gear. Oh, Osanobua wẹ ni. Ẹ lọ ke mẹ mwẹ, a mu nẹ iran na wẹ ba na wẹ mẹ nọ. Oh, irẹn ghura. Ya ovbi Hausa na miẹn vbe obọ ẹre. Sika mwẹ te mu yẹrẹ nẹ. Avbe ọgbẹti iran, imẹ ka rẹn, sokpan ya gha guan, a miẹn ne ọ miẹn mwẹ vbe obọ. Eni ya gberra nẹ, baba. Ẹ wa da fẹ yi. Baba. Wa igho fi ọkhan na werriẹ. Erriọ nọ, a vbe mi na ya bi wa. Ẹ, wẹ nọ. Wẹ wẹ gha gbe ẹghẹ ne unu wẹ. Dẹghẹ, baba. Iwe ni ya dọlọ agbọn yi. Thank God for your life. Usobọ mwẹ ma, a rhe miẹn wu ka mwẹ igho nẹ. Ẹhẹn, but ọkhan na ọ mwẹ wa wo. Iwẹ ovbi America, America wẹ kere, una do a. Na wa do a di oyi, na do a ye wẹ grease. Ẹ wẹ ma vbe busu wọn, a ba wo. Ya kha mẹ wẹ sorry. Ma, my brother, no vex. Egbọ wa kere, egbọ wa kere ya la obo. Egbọ ye kere ya la obo. Dọmọ. Ẹmwẹ vbe jẹ, baba. Jabos, finish. My mama. You know wetin, I bless you. Yeah, I bless you. They need a complimentary card, you know. So no go alone, so I need to bless you. You get why? Ijabọ! Hey! Complimentary card, you know. So, kini bo wa ye vbe Sapele Road, the oil limit. Wa wa la kpe limit. Wa da wa la okere, wa wa miẹn white taxi ra. A wa bọ wa ye wana, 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 wa kpọlọ. So, wa ni ẹ i ye. U do miẹn mwẹ. So, yo ni fi wẹ dagbọn ku werriẹ kere. Ya, yo ni dọlọ yi. So, my master, ẹmwẹ vbe die, ne I zẹ fi kere kọ wẹ, ne u vbe ya ghọghọ khian. La tie account number wẹ ni. 039. 77. 77. 11. 11. 950. 950. First Bank. Okay, First Bank. All right. Eni nọ mu ladian. Eni nọ. Ẹfẹdu Samson. Okay. Ẹnọ. Ẹnọ, ẹnọ. Okay, I send ẹnẹ. So manage emwi ne u dẹghe vba sa. Emwi ne imẹ dẹ na, wẹ rhie ọna rre a? Mọ rhie ọna rre, baba. 500,000. Ẹ, wẹ ne u manage. Ọmọkhu. So, ne u ya dẹgbe. Manage. Uwu yọ ọvbokhan hehe. Nọ sọ na ye de o, ka idọ na. Idẹghẹ. I ma kha wa vbene wa rre baba na o. Is it a lie? Iran gu uwa guan wẹ, ẹwun na ọvbokhan fian fua, koko gbia, ukike gbia. Look at it now. Epa. How do you say sorry to him now? Tell him sorry again. My brother, that's good. Junior, they are treated Junior, make it that way. Odi wegbe wa gie ma mwẹ. So, ne u vbe rhie emwi kere nẹ, ne u vbe ya de ra esi wọn, ne a mọto rhie evbare vbe a gha winna. So, la tie aza wẹ nẹ. Okay, 30. 30. 41. 41. 28. 28. 110. 10. The bank. Second bank. Bank na vbe tie Second Bank. Dẹrọ rhie yọ ọmọ rhie nẹ. Ah, Second Bank, iran da bọ ya. Dẹrọ rhie yọ, rhie yọ ọmọ rhie nẹ. Ah, o pa iran da bọ bank. Ọrọ. Ni rhie yọ ghe master. Rhie yọ, rhie yọ. Ni rhie yọ. Eni, eni nọ mu ladian. Ẹ mi ẹgẹ. Eni nọ wẹ. Jabos Akorege. Ọga. I wa gha rre nẹ. So, ne u ya dẹgbe yi. Wẹ sẹ, my brother. 300,000 rhie nẹ. Hey! Three way. Ya rhie na ghe. Abẹ wẹ ni three way. Ba o ghe khian ghe three way, ne uwẹ wa. Ya boss. Ẹ mẹ mi a do ya locate ni. My man. Ya my man. My man. Ọ kene vbe fi wa gbọn wo ye sọ na. Yare, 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 yare. Ah, hello. Igho de fe yi. Sir. Aro yi. Ọmọ sir. Ẹhẹn, invite you. Okay, sir. I khian kpo ogun. Ah. Epa wẹ ye do nia. Ẹi wa ye ye. A khe church a ghi jo ba. Ẹ o. Ekita nọ wẹ pa khian kpe. Ẹ, u gha i fi ekita nọ wo fo nogun. Na tiko. Emwi ya fẹ i gban nọ nu. Ọma baba, adẹghe na kpa rrie America ne wẹ, na kpa werriegbe nẹ. Ya rhie emwi kherhe ye ọwa account, ya degbe rhunmwuda mẹ ghi mobọ rre la na, do Osanobua, ẹ mẹ mobọ ye. Yevbe, ba nu ye mẹ ban. Ya, ẹ kita nọkhua nọ, ya de sẹ nọ. Ọ fuẹgbe. Ọ te kẹkẹ ne u rre evba, vbe ọ ke kpa lẹ egbe. No wahala, baba. A miẹn egbe. Jabos. Ẹ miẹn, a miẹn mwẹ o. Epa, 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 ye o. Jabos, come back. Come back. Ọna khama uwa nian, ovbi kere wa, ovbi kere wa koko ni, wa yo ma re. Ẹ kọ ọkọ avbe yaya. Ha? Ẹ kọ ọkọ avbe yaya dẹlẹ. Ẹghẹ I na khama ghe ni wẹ, ọvbokhan na, I na wọ Messi nọ. Wẹ nọ kere. But ya wa ghẹ, I do vbe gbe mwẹ, wa fi emu asa. No, no. Efa bet ne ọvbokhan na re vbe workshop na. Ọ wa rhie ẹguẹ, wa rhie ẹguẹ kẹkẹ. Wa do ye egbe wa miẹn oya. Ẹ u su wa na ra. Igho nọ i rhie wẹ na, igho i rhie wẹ na. Ẹ o ba, wa si workshop. Vbe ghe na vbe a handle ẹse. Deghẹ mẹ ma ye obọ mu ẹse nian, vbene ọ rre na, ne I ghẹ ru ẹre. Ẹ gha miẹn ẹre vbọ. Yọ wa yi igho fi ọkẹ na vbe. Igbe ye na nọ ẹmwẹ. Purity. My childhood friend now, the secondary school. Yeah, man, baby, what happened? Even your year. Baby, do you know her? Yes, now, my classmate, Purity. Oh, by the way, anya mọ nọ rre iyeke. Eni ra ya lẹsẹ ne ẹ mu kpa koko vbe ivbe. So, ọna wẹ ghi ya feed, wẹ feed egbe na? Ya i wẹ. Emọ kpa dẹ gue mwẹ na, de ma na. Good afternoon. I know, I know. Wẹ kini rhie emwi nẹ nian. So wẹ ma lele ọna ne u ya degbe yi, irhu ọkpa ma mobọ lele mwẹ kpa vbe owa. Make sure u de evbare ne uwẹ ru wẹ. Ah, Odefe, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ. It's nothing there. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Odefe, uwẹ sẹ la. Let's go, let's go. Uwẹ sẹ. Hey man, this life, eh? See my main man o. See my main man. Hey. Jabọsi ne okpia. Hey. U gualọ mwẹ rre. My man. I te u khian yi rre. Odefe. Wa ya vbene u ya locate ẹre. Ẹyan khian wẹ a, wẹ tu egbe, a dia tu egbe se. Wa ghe ya, Emwi ni wa bẹghe, surprise. What surprise? What am I? So, u wa kakabọ change o. Ọmọ ne ọ wu igho ma. Ani, owó. Ah. Owó wẹ ma emwi ya. You say money no good than life. Yes, yes, now. Jabos, my member. My man. I believe you. A correct guy, okay. Ẹmwẹ vbe ye ẹmọ invite wẹ rre. I na wẹ emwi ne ọ khẹke nọ. Ẹse ne uwẹ ru ne mẹ vbe owiẹ. Ọ sẹ nian do ya kpọnmwẹ ruẹ. Rhunmwuda ọkpọnmwẹ ẹse, ọ wẹ na ru nọ vbe. Ma understand? So, iran si ẹtan gbe. You no think of a business you know. Yes. Iwinna ni ne u ru ni, iwinna mechanic. A ghi do eni na, eni gbegbe. Ma understand? Moreover, we khian nọ wan nẹ. So you no think a business of it. Ne u mẹ vbe orhiọn, ne u ru, ne u ru. You get back to me. Ya wẹ nọ. Any business of your choice. Ne ọ ghi rre orhiọn wẹ nẹ, ne u ru, ne u ru. Feel free to say it out. Yayi, ẹ tu wẹ mẹ na. Oh my God. I wa gege wa rẹ wẹ. Ya i khian igu rẹ wẹ. I wẹ ne u gualọ business vbe orhiọn wẹ ne u ru, ne u ru. A miẹn wẹ maybe wa kie, wa wa ke pass ke nana khian pass. Or wa kie store. Maybe wẹ building material. Anyone ọ rre orhiọn gu mwẹ, ya wẹ nuẹn. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. What are friends for? Uwẹ sẹ kakabọ. Ugbẹn eso ne u na vbe zigha erha agba vbe rhie vbe isi iwinna, wẹ mẹ ghẹ, wẹ mianmian nẹ. Ẹ vbe ọnii ọkpa o, ye unu kpa ye rent rre. Wẹ vbe family wẹ, owa mwẹ ne ọ rre jeep. So ye unu ya suẹn life evba. U ya si ghe rent mẹ. Ọmọ nọkpa vbe de nọ vbe do miẹn wẹ ghe rent. Vbe evba ni. Ani wẹ ya sponsor iran vbe school. Hey! Ẹ la, ẹ diguẹ mi la wo wo, la ọ, bia ye una. Ẹ, u ya diguẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ẹ, o ma wẹ emwi, ma, ẹ wẹ emwi nọ. Bi mi a ye una nia. God will continue to bless. Amen. God will continue to bless you. Amen. Ọgbọ kẹ a fian mo, fian mo ja. Amen, amen, amen. Uwẹ sẹ. Amen. Uwẹ sẹ. Amen. Abeg, ọ ma lo dẹ, ọ ma kẹkẹ na ria ẹre wa. Uwẹ sẹ na, brother, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. I wa la rọ yeye, I wa la rọ. U ma la moto ni mu ẹso, ya te vbe ladian. Wa ladian. If you dey, you just calm down. Walk with me majestically, okay? Ete. Surprise you, okay? Wa si ọ, surprise. Mo ma like surprise baby o. Yeah, yeah. We are now. Our man come well, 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 well. Ete. You just calm down, okay? U de nu khian o. Surprise na ni a gie ma wẹ ne u vbe a tubọ vbe, u vbe a vbe chọ. You calm down, follow me. Babe. Kẹdẹ nana gha. Tara! Imoto na. Ọ ghi gha lọ ẹre. This is your car. Uwẹ! Oh, yes. Where your motor? Hey! Where your motor? Really? I got a baby. I love you. Come on. Ibi ta fi moto, ibi ta fi moto, ibi ta fi moto. Surprise, surprise. Yes, I'm marrying you! I'm marrying you! I'm marrying you! I love you, baby. Congratulations, my guy. Congrats, oh, a ma rre nẹ. Ẹgbẹe, a rre ma wọn na nẹ. Babe, let me add to it. Ẹ ne u ka ru, wa wa yọ rre, u ke uko ni la parlour, u suẹn kpolo, u suẹn tobọ wẹ kpọkpan levbare. No, from today go, you ne mi ya stop. Ya employ sales girl nuẹn, ọ khian gu wẹ a wẹ emwi. U guọmwa diọ vbe owa na, owa ọdafẹn ọre u ye. U understand mwẹ na? So, full housewife, I ma rre wẹ, I ma rre wẹ wẹ maybe unu do a, you know, do a kpolo, do a stress egbe wẹ. But babe, I'm not complaining. Me, I'm not complaining too. Vbene imẹ ghe emwa na na, mẹ ma de te emwi ikhuo fi uwẹ nẹ nian. So, I ma nu a stress wẹ, okay? Ọga, wa gbe yọ mwẹ. Yes, man. Amen. So, emwi ne u mẹ, okay. Ake money. Yeah. You no gu mwẹ take care of the emwa ne ọ khian do a winna mwa na. Okay. So, gu mwẹ gualọ iran. Of course. So, ne u employ iran ne woman mwẹ. That's not problem. Then two, gualọ better driver ne ọ khian sẹtin ma ọvbokhan mwẹ. Ah, vbene a ya fi moto. No wahala. Rhunmwuda, you no tobọ a rest steady. Okay. No tobọ a gua drive egbe. I will teach you how to drive. Amen. No wahala. You are a great man. No problem. A great man. Ebi, Gary, wa enjoy. No problem. Let's go. Nigeria. Ọgbọ ẹ Nigeria. Yes, don't worry. They are about to come. Where they, of course, now. Yeah, no, she's a good girl. Oh. My love, guess what? Mo wa also no guess, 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 guess. You just guess what? Who will win the contract? Oh my God. Yeah, woman good with guessing sha. Well, the good news is this. Our agent know we visa well. Iran wa message iran wẹ embassy approve invitation wẹ. Wow! So, na ghi the ticket ọkpa ọre kẹ. Ewo, I'm so happy. Glory be to God. Osanobua wẹ sẹ, Osanobua wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baby, wẹ sẹ, go wẹ sẹ. Ọ wa mẹ, a khin gha mu egbe na. Ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, I love you. Via, you na. Via, you. I think I deserve a hug for this. Baby. Love you. I love you. Emwa nọkpa, ekene okhuo ni ka gie ba. Ẹkita, ma ẹkita nọ. La papa, ima te gualọ iwinna. Ma na te miẹn vacant, ma na vba ghe emwa ni, wẹ, nene workers wanted. Wanted. Ma i sẹ evba nian, iran wẹ evba ghe emwa na, wa vbe gualọ ọmwa nọ, na wẹ iran miẹn nẹ evba. Okay, ma te gualọ gate man vbe Eko. Ii, ma wa gba nẹ, mẹ kuku, iran wẹ gate man. Wẹ gualọ evba? Eye, imẹ do wan vba ye mwẹ levba ẹkhin. Sokpan ọkpa ne ọ yan wa ra round sha. But nevertheless, wẹ sẹtin employ man. Ọ khama mwẹ ne I gualọ emwa ni. Like, wọ gbọ ye emwa. Wọ mu ẹ ladian. Wa la, wa ni, ah, ima la wa. Give you guys some instructions and information. Okay, okay. Wẹ sure we activate the gate now? Ah, sẹtin. Na wa lọ. Na wa lọ. Calm down. Who are those people? Oga. Where we? Wẹ na miẹn gha dafẹ ye mu rre. A ke vbe iran na o ma na. Ee, be ba gu ẹ. Wa na miẹn wi. Bẹnu nọ zọ zọ sọ ma sẹtin gbẹtu nọ ni gha dafẹ yi. Wẹ mẹ wu yẹn yọ. Ẹ, ọ sẹ da nọ. My friend, wẹ na miẹn na biọ rre. Talk to me. Emwa ne uwẹ ni employ, wọn na gua workers, iran na khin na. Yo yan wa, ọ ja mwẹ employ wa, ẹ mọ yan wa, ẹ mọ ọga. Ake, I ke ra avbe vbe eva. Take all this thing, take away, take them away from here. Take them away. Ọdẹ ma gbe, ọdẹ ma gbe. You think I'm joking? Aya, bien, bien, banale. Why the company, man? Why you the man, eh? Ma bẹ, uhun da siki ma wa khin. Mama mi, igba kan ra kpọn ama o, oye wa tama. Wẹ, ne ma na ru mẹ, yo bọ shop yan. Ke yẹn ya gha kha wẹ. Ya mu vbe rọ miẹn mwẹ, ya mu vbe rọ miẹn mwẹ. Vbene wa ghi iran na, eh? Eh? Iko ji giẹgiẹ vu iran wo obọ. Emwi iran ya vbe ya miẹn vbe workshop. Ako, ọghẹ te wa gẹgẹ do wẹ winna. Imẹ gho vbene ọ ba mwẹ ọviẹn. Ife ye obọ mu iso ne ke a de do wẹ winna. Emwi ne I gualọ rre sẹ ọmọ obọ nẹ, ọ gualọ rrie evba. Emwi ne I ho ni khama uwa na khin na. Ẹ gate na wa la rre. Wa wa ẹko la kpa. Ya vbe gbe la owa, I na rhie, ya rhie pistol rre. Ya i gbelu wa va, owẹ. It's okay, it's okay. Wẹ ghe, e da sky king vbe wo bobo dọ. Just wait for me. Baby, it's okay, it's okay. La baba. You got the faith, you are talk pay. Ọdẹ agbogbo ni, wa, just look at, wa de agbogbo. Wa, I need to talk to you guys because my, even why I don't know, my area, man. Rhunmwuda, emwi na je gua gua, ẹ ya je fiji, ọ ye ru wa wi. You guys, wa, let's go. See Mama Cynthia. Ekpa ni ma kpa, te ima do rrọọ re. Te ima do rrọọ re, na, te ima do rrọọ re. Te ima do rrọọ re. Jabos. Jabos. Ẹmwata. Mọ kpa kí mẹ kẹ Madam Cynthia. Mama Cynthia. Jabos. Well, yo wẹ ne do miẹn nian, ghẹ wa ikpa nẹ, ba ikpa wa nẹ. Godefẹ yi na do gualọ ima die. Igho sure. Sure. So, tell me, wẹ ma khama ima wẹ, igho wa gu ẹre na igho fe. Ma miẹn, irẹn gualọ ima die workshop. Ọ na wẹ ne do miẹn vbe owa. Ẹmwata. Na miẹn vbe owa. Irẹn na wẹ ne wẹ gbe a de vbe na. Ya wẹ business ya, ọ do khama irẹn. Ọ yi mẹ rre na ya. Ọmọ ne fia, imẹ wẹ lele. Uta ma ghi je. Ọga wa wẹ. Ah, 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 ah. Ijabos. Ijabos. Na mema. Ọ ma mẹ rrie wẹ la wa. Mema, iwa dena. Iwa dena, wẹ ma ya ka gba. Sẹ ne dẹ gba wa na, a vbe ka gist nẹ. A ghe, a wẹ ghe ma na vbe a ye gbe gbe gist ni. A vbe kpa yẹn wa ni rre nẹ nia. So how far na? Ozaza mama. Jakpilo. Jabọ, jabọ. Mẹ wu. Ẹ wo, aro ma, a fi gbe, ọmọ, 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 ọmọ. Where I can be, I need come. We may take the office, bro. Okay. Iya o ẹnẹ. Okay. So, you will be yarn. So, when we, since a mechanic wa wẹ, so you only worry spare parts. Okay. Wa buy, and parts so that I will know motor will be. That's good, that's good. Wa la rre evba ni. So, you wa wọ ni ba ẹ, wa wẹ ya. Ọrọ wọ rhiọn like ẹ. Ẹhẹn, no wahala na. So, do you go cost, like, when you go gbe, when you ya na wọ rhiọn wẹ? Vbene ya nọ ta sẹ. Okay. So, igho ni kpọlọ sha o. Oh my God. Because gu mwẹ guan. Iran wẹ gele wẹ iran wẹ a wẹ wa ke standard store. Ọ ghi spare part. Okay. Wẹ 3 million. 3 million kẹ na. The best one wẹ ka na. 3 million. Ẹ wẹ gbe tian wẹ 3 million a. Ọma, ọma. Tó wà láàárọ̀. Ẹ 3 million. Àwọn tó máa ń sẹ́mi lọ. Ẹ 3 million na, ó kà máa. You know, so I will make it 5 million naira for you. So, vbe yo install na ne uwa kie na, iyo ne uwa u kie ọ ye khuẹrhẹ. Emwi ya na i gualọ, kọ ye ke pass Benz o, kọ ghe Toyota o, iya wa rre evba. O, wa vbe suẹn o, kpẹkpa o, ema. Gbagbe. Gbagbe, wia ye ru na? Can you see? Your mind easy. Wia ye ru na? Ya transfer ye 5 million. Account wẹ right now. 5 million u manage ẹre. Ya transfer. In case u na vbe do a khian, u vbe expand ẹre, u vbe gu mwẹ, I will give you my support. Ọnii ọkpa, I mu obọ mwẹ time ya late na. Lexus na. So you know manage ẹre, you know, ya je office. You like boss, you like boss re. Gate man, la resign vbe dining. Hey! No make na. Yeah, master. Bia wẹ ne Osa mẹ ne ọ ma mẹ na. Ọ ma wẹ bi. Wa bẹghe na, wa gha ru ẹse, ẹse ne ọ kherhe, ẹmwẹ ukpọlọ gbe. Ẹse mwẹ re, a khan wẹ mwẹ. Ọ wẹ kevbe kevbe na rhirhi aro gha agbọn na. Ke ọ da vbe ya. Gbagbe nia, wẹ gbagbe. Gbagbe, emwi kẹkan na khin. Emwi kẹkan. Wẹ ma zẹ wẹ bo. Ẹ, wẹ sẹ. Yo. Hey! Ó máa lè jẹ bẹ́ẹ̀. Bóyá tí ó ga, tí ó ga rẹ. Baba. Hey. Eh? Mama Cynthia wo. Ekuka rre evba. Bros, ọga. Larre, wẹ ma mẹ tu wẹ. Wa wa ti wa, wa ko wa wan. Eh? Wẹ vbe jọ na. Uwẹ yan wa ti wẹ a? Ija. Wẹ a je vba tie wẹ yi? Sir, la gusa. Wa rhie okọ wa vbe odọ. I ma tie wẹ sẹ ugbava gba ne u khuẹnnẹ mwẹ. Yan wẹ gate man wẹ. E luggage rre owa ne a viọ. Gate man. Come on, sir. Ya viọ ẹre kpe ne ọ rre owa. Na nu rhie okọ wa vbe odọ. A tu uwa wa rere akhuo ni ọmwa. La owo. Call the other guy nọ. The white motor ni a mu ẹre kere. All right, sir. Àwọn owo ma ma so yi. Okay. Wẹ mu ẹre. Wa wẹ gba wo wa o. Yẹn wẹ sẹ. Evba inu le, I mu ladian vbe fridge. Rriọ, vbene egbe nọ khọn wẹ. And two, e gate man. I ma ni miẹn vbe parlour mwẹ, 'cause e toilet mwẹ, kpe toilet mwẹ. Ṣé o ni tama wẹ na? I na rre. Wa mi nọ ka e. Let's go. Ya fi ewe bu. Evba ne ọ vbe rre owa, wa finish ẹ fo. Wa vbe wẹ, wa vbe wa rre o. Wa vbe a lẹre lẹre. Mama Cynthia. Mama Cynthia. God na wonder. God na wonder. Imẹ so ba vbene ya bless igho te fi ye kevbe Jabọsi. Ọ gbe atọ ni, imẹ ru ne egbe mẹ. Mẹ ma vbe rẹn dẹdẹ ne dẹ wẹ, Igho dẹ fe igho vbe mẹ igho. Uwẹ wẹ, uwẹ ẹghẹ ne pa ya khuli ma kua ni, ma ya lẹ kesi ni tunu ni ma mu ji khian ni. Okpẹ ni ma wẹ ne ọ gu ima gualọ iwinna, ma gha tama ni ma gualọ iwinna. Rẹn kpa kha ima wẹ igho dẹ fe ya tie ke ma na do winna, mẹ ghẹ rre. Mẹ ma ẹghọ mẹ igho. Wọ tọ dada. A wẹ na ta. Ukhọ ma o. A wẹ na ta mama Cynthia. Wọ si mẹ fi mẹ wa ye na. Udiyi. Ẹrọ ba wọ gia, si ya si mẹ fi ọ. Ọ wọ si ma gha kpe se bọ ni lẹlẹ. Amen. Ọ wọ ba wọ gha kpe se. Mo si wẹ wọ si mẹ fi mẹ ye na, ma na wa kpe se bọ. Wa de wa wu. Mẹ ma bọ ni mẹ wu. Ye guan ya. Gbe fi ko wẹ wẹ. U ke no si ba. Wẹ zuọ na, wẹ zuọ gele wa khin, you are idiot. Asa. Lao, vbene mẹ wa ye na nẹ, ọ khẹ ma, ọ ma khẹke ne ọmwa ke ọmwa gha mwẹ ẹko ne ọ wegbe da vbe Osanobua. Rhunmwuda, a ma ẹke ne u rhie vbe akhuẹ, ẹ i ma je na nian. Te imẹ ghi ru ẹre na nian wẹ, vbe imẹ a ghi sẹtin ya wẹ hẹ na, na miẹn wẹ igho dẹ fe yi, ọ forgive ima vbe wẹ. Wẹ wẹ u fi your weakness, u fi wẹ. Weakness ọ gbe uwẹ, mẹ tẹ ma kpọtẹ mọ vbe. Wẹ ya forgive ma, ghẹ jabọsi ẹre nian, wẹ jabọsi mẹ igho ẹre nian. Ọ ma fi igho werriẹ, mọ ya, wa fi ukpa ya fi werriẹ. Ah. Wẹ wa zuọ. Akẹ odọ, wọ si mẹ usẹ nẹ, wọ wa si mẹ fi ọdẹ. Ebo ni ẹdẹ kpa tọ, fọ si mẹ fi wẹ. Lakia. Eke ni bisi ọguẹ. Ba na sẹ, mẹ a enjoy ba na sẹ. Vbene ọ wu ye bọ nẹ, ẹ jabọ, ọ te wu ye bọ mẹ, si mẹ fi wẹ. Wo dan. Hai! Ah, ah, ah. Gateman, ma ye mi motor na follow get this. Afọnyẹ sir. Dem na fọ wan. Afọnyẹ sir. Wẹ, wẹ na fọ a? Ayi wa ke me last one na. Afọnyẹ sir, no. Ọ wa Manuel. Wọ́n gbé wọn ṣe na pàṣẹ rẹ. Baby! Ubi a ye wi? La do kie gate mẹ. Okay, sir. Ya mu ọvbokhan mwẹ rre clinic. Ọjọ́ wọn, sir. Gbẹn wo yi? La moto ni gba kpa, wẹ mẹ ghe ni dẹtọ ni ma, ẹ sẹ ni. Get ready. Ọ fast. Cynthia! Cynthia! Madam! Lare ma. Madam. Evba ne u le fo nian. I almost talking for. Okay, fo. Ya left for now. Ọ ma, wa ile ba ni fo nẹ, u la wo odukhun. Wo wa mẹ, wo ma, ọ ghi ma mother fo nẹ o. That my personal room. Mẹ soro otọ evba ni. So gu mẹ ọre. Wa ọre fo nẹ, wa yọn ẹn. U fo dẹ ẹse. Ẹgi wẹn la ọ. Yes, ma. Oh, those my clothes are very expensive. So ẹgi wẹn la ọ. Wẹ ne tama wẹ na. Yes, ma. You understand? Abi ni egbe ta? Yeah, I understand. You understand? Very well. Understand. Iwa la ro. Emwi ghi rọ ni a gie wẹ. Ọfoni. Ọfoni. Ẹgẹ kpẹgbe, Cynthia. Ẹ lè mẹ́ta lọ. Hey! Oh! Oja ma kwada. Mẹ wa na kina. Ọhun ọ te ti mẹ mama Cynthia. Ọ na wa rhie mama rọin. Ọ na wa ti ya. Ha. Ha. Uzẹ na khin. Oja na khin. Ha! Wa sunu kpasi. Okay. Ovbi amimi ni, ọ wẹ vbe ukpọn rre evba ni ọkpọn ni. Amimi. Wẹ ke pa nọ mama, nọ ne zuọ zuọ, nọ ka mu ekula ẹsẹ ma kali kiri ayẹ ni. Okay, u vbe khian. Iye. U vbe ku khian. Ni mẹ ọkpọn ni. Eh, u wo ẹ ni. Ọ wẹ Cynthia, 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 ẹ vbe rhie ma. Mama City ajọ. Wa tọ nọ si wẹ, wa gbe wa, ẹ under it wẹ yi. You are under it. Wa tọ nọ si wẹ nẹ. A ma tama sokpan ọ ye wan wẹ. Ovbi hia. Ọ ye wan, ọ ma ye wan wẹ, i poison ni. Ọ i mọlẹ ra ẹ. I mọ bọbọ. Ọna ẹ kunu kọ yẹ ya do yẹ, ma ne ka gba wẹ winna. A vbe si wan na, wẹ ye gbe hia nẹ. A na miẹn wẹ de wu. Ovbi hia nẹ. Then again, ọ ma mu poison, ọ ma poison. Wa khin wẹ, wa khin wẹ, wẹ ma mẹ wẹ, u mẹ ti, u mẹ ti wẹ lele, wa khin wẹ, ya bu wa wẹ. Ya bu wa, wa vbe ne u bu wa rọ ni. Ọ ya na bu. Wẹ ya, wa ro vbe mẹ ni ya. Wa bu. Wa tie ẹbọ mẹ. Wa bu, ya bu, wa bu. Yi mẹ. Wa ko yi ba, wa ko ba na. Vbene a miẹn agbọn, vbene a miẹn agbọn nọ. Wa mẹ ni ba mẹ, ko mọ ne je ne te. Wa na. Ni ta mi. Wẹ fi wẹ, no dey change. Wa vbe suẹn camera wẹ, I no do how to, we guan nẹ, we guan nẹ. Wa sọ, wa sọ, wa. Da yo do wa ta. Wẹ wa. Mu ye da dun. Ọse mwẹ, egbe wọ mwẹ. Ne ima je na ghi khẹkhẹ. Emwi ọkpa ne imẹ te vbe a zọ ẹre. Na wẹ since ma ghi wa je na, ma ghi ọmọmọ. Eji ma kpa nẹ. Na ghi je na na mẹ te ru ne ima ya miẹn pastor ọbo. Ne ọ guan, ne ọ gualọ solution ye problem na ne ima ye na. Eh? Ọdọ ma rre, soso ma rre, erha ima khian wa ya rrọọ khian. So wa nọ sẹ mwẹ, ẹ o gho ta. Because nana ni wa sunu da ma na, ma understand. Avbe ikpia ni wa rrie ewe ima. Ẹ ya rhunmwuda rhunmwuda. Ne iran miẹn wẹ, wẹ ya khian lele iwu iran. Ne igho ẹrọ, ne ọ vbe mwẹ igho, ọ lazy. Lazy wọn, lazy ni. Very, as in, ẹmwata, I wa support ẹ, ya ya miẹn. Ọ vbe sunu da wẹ nẹ. Ije. Wa gha ghe ọse mwẹ o. Ivie. Wa ye, Ivie wa ma. Ẹko wa digba fo nẹ. Iya. Ẹko ọkpa wẹ bẹghe. Ẹko, wọn bẹ imoto ni Ivie firi. Ivie, wa fi moto. Imoto, Lexus, white one. My friends, this is one of my cars. Like, ọda fọn wẹ ne ẹko aro na ya rrie emwi vbe tan. Make I no stress myself. N wo mu na nian, man, man, stress egbe. And for that, ọ wẹ citizen hia biẹ vbe ẹvbo ebo. Ọ ma ni biẹ vbe Nigeria ma, you know now. Okay, ọ mu wẹ rre ẹvbo ebo, wa biẹ vbe Nigeria. Yeah, biẹ vbe my sister. So, you know, we ni vbe do, mi wa ni ma vbe ladian. Now, let's go now. Like, wa la moto ni ma rrie, ma ya rrie emwi kere. Ọ sẹ wa ma sha. Ẹvbo mẹ je, I wa rre imina ne odẹ. You know, I wa rre moto na wa miẹn accident. I ma ni ladian vbe na. Uwẹ ne wa rre sinke wa ta, I vbe ladian vbe na. Eni mẹ je, a te wẹ ni lele wọ, te wa rọvbọ ne ibiẹ te wa khun mwẹ bẹ sokpan. Uhunmwu mwẹ na ye na viẹ erhan yi. Okay, gele ka. Wa kpe mwẹ gbe. So wa. Ko, wa eva. Wa miẹn obọ ya lele mwẹ, mina mwẹ de fua, de fua. Esi mwẹ, I da feel gas, esi mwẹ winna. Ivie winna esi a je na. Mi ala wẹ esi na ya wu wẹ a like ẹ. Afiran na bun gbe. Ko. Ẹ worry next time. Ko. A drive, ẹko, wẹ, ẹko, ọsẹ mọ khin, mina mwẹ ni wa. Ko. I'm happy for you. I'm happy for you. I love you. Take care of yourself. Wa ko, ẹko fun moto. My sister, I type for your grace o. A grace when I type you. A mẹ grace wẹ ne type. A grace ya vbe ba type. Ighọghọ nẹ. Mama Cynthia. Ọga. Sazẹ. Sazẹ. Mọ tie uwa. Iwinna ikpọnmwẹ uwa, vbene uwa ya gu mwẹ dọlọ owa na ye ke ẹdẹ ọre a dee. Vbene uwa vbe ya gu mwẹ do ya, wa ma gie owa na divbiẹ, wa wẹ ẹse. Osanobua deba uwa. Isẹ ke uwẹ sa. Ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, ke imẹ ke ọvbokhan mwẹ, ma do si eke ne I dia, ma kpa ye ẹvbo na rre. Ẹ gia kpa ẹdẹ mwẹ. Ọni ma tuẹ hẹ kpo ni ma kua. As in, gu mwẹ gbọn, gu mwẹ gbọn. Yes, sir. Ọ UK ẹ ye. So, emwi ne I gualọ a die Nigeria, Osanobua UK dollar sọnnẹ. Osa gbe mwẹ oro nẹ. Ẹmwẹ okhuo ya mwẹ ya dee. So, Osanobua wẹ mẹ ni. So, I na wẹ emwi ne ọ khẹke nọ. Ne I wẹ gbe go back to my place. So, when you were mother, you back when you? Yes. Oh, very, very, very lucky girls. She's the lucky one. Oh, wa mi do this young. Very, very lucky girls. Ughọghọ ni gualọ, ni gualọ sobọ yọ rhie mẹ. So, ẹ i wa nọ. I wẹ ne do a kpade ne uwa, wẹ I do tie uwa ne uwa do kpa, I na wẹ ne I ka ya hẹ uwa ẹre nẹ. Uwa miẹn eke na mwẹ orhiọn. So, ma ọnii ọkpa o, uwa ke kpa, ya wẹ izọ eso ne uwa. Ya zẹ fe kherhe ke uwa. Ne uwa vbe ya ghọghọ khian. Ne uwa ya degbe yi. Na ogie akpọlọ egbe ni, Jabos. Wẹ zin gbe. Ne uwa vbe ya yọ ni ya je mwẹ rre. Wa ya o. Ọkpọ ne ma. But, Ẹgui master, u ye khin, I remember, master nọ. Igho de fi, aye, kọ ya te ni. But we ma wẹ ko se, ne kpe. Aye ko we ma. Aye mẹ kẹ si da ma. Ko we ma gbe. A ko wa ko ya vbe va vbe. Wẹ se. Wa gbagbe. Ọkọ mi ma lo wẹ se. Ma mo gbe ba wẹ. Na ya vbe the man to give us money. That's life for you. Ọ wẹ se wa rrie. Ahan wa vbe rrie. Ọ da rrie ya rrie. So, how your body be? So, wa rrie duty post wa. Bye. Bye, Laro. Cynthia, Cynthia. Madam, madam. Sase, madam. Madam. Ayo, ko ya so. Ẹ wa sẹ. Baby. Iri wa ta, ya dre do miẹn wẹ. Eri u ta, u rre. Te vbene u vbe sẹ owa na, na wa fi uwu rrie. U rre. Ma, emwi mu ni de tama wẹ, wẹ, epepa ebe ne ladian. Really? Ebe ne ladian ni no de. Wow, I'm so happy for you. Ya travel, ma wonderful, ma buy US. Eh? Hey, see my dear. You do US, baby. Yes. Anyway, I'm so happy for you. Ya ha mi so wa. Ha mi so wa. Iye ma rre, ma kede bẹghe. Ẹ wo mẹ, na na ghe, ọtẹn iye nẹ, da, ọtẹn iye ni, ọtẹn iye nọkhua, iye nọkhua. Woman ni ma ya miẹn vbe uwu ka be vbe ẹghẹ nii na. Wẹ ghe ọ wu na. Ọ wu a? Wẹ ghi ne ọmwa na, nu ya rre big ass, nọ ghi ne ọmwa. So, ẹ na ya mu ladian, ọ si ẹ, kọ ya khama ẹn. But, ọ si ẹ, ebo na ghe iru ẹre, ghe nọ ta ta one of Jenny. Uyẹn wẹn, I nọ ba ghẹ ju, I te try ne I reach ẹre, ọ wa ọ. Well, I'll travel back to Germany. Ọkpa. Ọkpa nẹ, sisi. Hey. Wẹ, ọ kan kẹ, wẹ na ko, ma wẹ ke na mẹ na ko, na ko mẹ. Tí o ní tí mi ẹ ṣá. Tí o ní mi ẹ. Ọma, ya tama da fún ọdọ nọmba lọ, ọdẹ nọmba mi ya yọ. Are you serious? Yes. Wẹ se. Ọma, Ifẹko. Wẹ se. My friend, my friend. La, yo ni wa, yo ni gbe mo. No need it na. Ẹ ka wo yo ni. At least ẹ bu wẹ a ni. Ẹ du ọ ka kere nọ, nọ, nọ bi jẹ. What to do, what to do? La kẹ odọ wo dẹ, ẹ ma ya mẹ gbe lucky nu wẹ mẹ. Ẹ wẹ na go, ma si sẹ ugbo, ọ wa ya ka si mẹ, ọma. Ọma mi, uhunmwu ya kpa. Iwu rhọkpa, kẹ ya te ban vbe junction wa ni wa wọn Pepsi. So, ẹ go mẹ tati. Uwẹ wẹn. Champagne uwẹ wọn. Eyi wọn, iwẹ Pepsi nẹ. Pepsi. Ọma. Kọ, awa wẹ rre owa. Awa wẹ rre owa, ọ ladian. Kọ, e condition wẹ na, I hope you stress egbe sha. Any house girl, any house boy. Na wẹ na rre owa. My friend, my friend, kọ. Fẹko, mo se. Ọma, do amo sa destiny. Ọga madam. Hey, Cynthia, Cynthia. Akojo. Don't mind, don't mind. Don't mind. Ako. Gbe wo. Ọ wa yẹ sẹ. Àwa mú mọ̀ gẹ̀ ya ye ya ma. Ma do kpọnmwẹ wẹ wẹ 500,000 send in my account. Mẹ miẹn alert nẹ wẹ vbe kẹ wẹ nẹ. Wẹ sẹ baba. 500,000 ma, igho kherhe. I wa alert kpan, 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 kpan. Iwe ne uwa wa yọ ni ya degbe yi. At least, ọ vbe gba wa one or two things. Ẹ kabọ. Carry us in life wa. Okay. Wẹ sẹ. So, first thing tomorrow morning, ya gha rre Eko. Ima, ọni ya vbe ima ni, vbe ma gbẹ kpo nẹ. Ma fi ya yi ba ẹre, ma fi ya yi kpa na. Ma vbe ma do kpọ mwẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ, wẹ lẹ kẹ. Wẹ bo nu rhie ni wa biẹ sẹ, ọmọ mi hu o, wa biẹ sẹ biẹ mu mẹ. Wẹ pa idi wa dẹ ya o, wẹ ọmọ na ne iyeke wẹ gha vbe họn ẹ. Very good. Vbene I ya fẹ usẹ, wẹ kpa dia lọ kekẹ, I ba dẹ ye owa. Na wẹ ọmọ ni na nu ẹdẹ ayẹ, u ka yọ ya ni ba jẹ mẹ vbe ẹghẹ ni. Wẹ ya wẹ kẹrẹ ke ye a gu ẹ o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ o. Wẹ sẹ, brother, wẹ sẹ, phone number ni kọ gu ẹ. Wa biẹ na vbe wa rre Nigeria, wa tie mwẹ, wa tie ima. Ma vbe do gua mu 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 vbe a ni ẹsẹ nọ mu. Wẹ sẹ. Vbene wa ye egbe khian na, wa ya ye egbe khian vberriọ o. Wa gbalẹ iran nẹ. Bye bye yo. Wẹ sẹ, baba. Ya rre o. Wẹ sẹ, ọ vbe wẹ o. Isẹ. Okay. Wẹ sẹ. Mama Cynthia. Atọ. Yare, yare. Mama mọ. Eji a ghi nọ, ayi odọ, wẹ kpọrọ eji a. Kpọrọ iba ẹre. My baby. Ojo, ìyẹn kò máa easy kọ. Kọ baba. Sa. Wa bọ khian. Dọ ma ba. Wa do. Baba, ima te gualọ wẹ sẹ odọ. Ẹyẹn na wẹ u la ghẹ. Dian. Yan wẹ tu do rre ebe su vbe dian. Wa do, wa do, wa kọ ẹre. Wa do zẹgiẹ rre ebe su ma na. Ọmọ ọkpa ni a wẹ emwi na ọba, wẹ ne wa zẹgiẹ wẹ emwi eso nẹ ne ọ ya wẹ emwi ẹkọ ghẹ, ẹkọ ghẹ emwi ne ọ jẹ. Wa kọ, wa bọ khian. Baba, emwi ne ọ te yi ima ya dẹ, ẹkẹn kẹ ma ya sẹ uwu ọgua vbe odọ ni. Gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, iya, iya, wẹ emwi ya. Baba, emwi ne ọ yi ima vbe ọse mwẹ do ya miẹn wẹ. Baba, mẹ ghi ọvbokhan. Vbene ẹdẹ ya gbe, erriọ ukpo ya rrie eba ma kpo. Ọ mẹ rre nẹ, baba, ima na bu uwẹ a dee, u la wowo, ọdọ rhọkpa, ẹ i re ẹdẹ iseke ne ima je, mẹ ghi miẹn ikpia. Mudia, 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 imẹ. Iye ovbi mwẹ, ekhọe wẹ dẹdẹ ma imẹ. I wa ghẹ re, obọ ya si emwi ne ọ lọghọ wẹ. U gualọ okpia ne ọ yan ma agbọn nẹ, ne ọ ya dia. E na si emwi ne ọ lọghọ wẹ na, ọ na yan wa. Ahan, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ivbi Ẹdo na wa rre. Mẹ nọ ovbi uwa Bright O Ọbakpọlọ, the young producer. Cinema ne uwa da ghe fo na, a tie Igho Ọdẹ Film. Ọ wẹ sẹ wa rrie, ọ wẹ irẹn rrie odaro. Akhan wa vbe rrie, ọ wẹ irẹn rrie odaro. Kemwi kemwi na wa agbọn na, odaro, agbọn. Yo ni do last film na, kpọnmwẹ avbe erha mwẹ vbe iye mwẹ, DOP, director, PM, PAs, ima ya fẹfẹfẹ ne ọ gu mwẹ mudia vbe film na. Osanobua deba uwa. Wa de gọ mama OKH, wa Salọ, wa West, wa ya wa West. Ẹhẹn, my director. I gha zunu gagbe, ẹsẹ ne ọ ya kpọnmwẹ uwa. Wa ẹsẹ ne uwa ma ru, ọ ye sẹ. Wa ya ni vbe ghe film ima na, vbe ghe ikue mama sọ ima na, silima ima na. Wa ghe ru yeye. Osanobua ne ọ lahọ, ne gie ima uwa ke ogiegbe. Ẹkpo ne uwa ya ru ye obọ ne ima ghi di yo e. Kevbe wẹ, a rere miẹn ne ọ mu owa ne ọmwa ya ru film. Erha ima na ne ọ mu owa na ne ima ya te film na. Ne ọ sọ na, ne ọ sọ na, ọ khian bọ. Ẹmi evẹ, ẹmi omẹ, oya agbọn ra, oya emwi ra e. Owa na ima na ru film na, ọ furre, ọ furre, a khian miẹn vbọ. A ke owa mu emwi lahọ, avbe ke emwa na vbe mu yo e. Osanobua ne ọ ye ugbegbe ima ya fẹ, fẹ ma ya ma kugbe na. Mẹ a ma nọ ni Jesu Kristi ne ọ fa ma. Double, double blessing. Bye. Edegbe yo yourself. Ma wẹ wẹ yo egbe o. Ma mi ya gbegbe wa na o. Isẹ o. Ọbra ti wa ma o. Obi ọkhan wẹ nọ sọ, small motor big engine. Esi mu ya fẹfẹ wa lu igho yọ gele wa hia. Keep it up, keep it up, keep it up. Good boys. Avbe ọse mwẹ ya ni mu moto mẹ ya wẹ film, wa ya wa wẹ si. Mama Tita nọ rre Germany, Mama Vera nọ rre Australia. Okay, okay. Ma moto mẹ wa ya. Wa ya vbe Wa mẹ moto mẹ wa wẹ si. Mama Tita, wa wẹ si. Mama Vera, wa ya fẹfẹ ni support Bright Ọbakpọlọ. Wa ya wa wẹ si. One love, keep us together. We are still on. Ma vbe lọ na nẹ, ọ vbe dey very soon. Subscribe to my YouTube channel, Bright Ọbakpọlọ TV. One love. Instagram.